Êşê dibîne, êşa wî pêr dimire heya gorê. Ji bo wê êşê car dem dibêjin gerek em li gorî wê êşa hanikê jî em berxwedanê bibînin û em soz bidin li ser xwîna wan şehîdan û li ser xwîna şehîdekî îro jî şehîd dikevin. Ji bo wê yekê em car dibêjin beraqetê serê miletê me hemû sax bin. Em tiştekî dixwazin di hundirê îro li vê dikê, di hundirê vê sala serdem de em gişt hevûr sozekê jî bidin û em îtîrafek duwelî ji hundirê Umma Mutehide û ji mafê mirova û ji heçî dewletê navnetewî û dewletê heremî tevdî gerek şehadetiyê bikin û gerek jî îtîrafê jî bikin. وننحت من أجسادنا هوية شعب لم يمت ولن يموت. من قلب النكبة نعلنها، أنتم علقتم أطفالنا على السيوف ونحن ربينا أبناءنا على حمل الرايات. أنتم دمرتم قرانا ونحن نزرعها من جديد بحروف العدل. أنتم أردتم لنا الزوال ونحن نبشركم المستقبل لنا. تحية إلى أمهات الشهيدات. بتکوشینا خوا em ê berdewam bikin. Zatin tê meşandin. Ji ber wê jî hîn û dewleta Tirk naxwaze tiştê li Bakur û Rojhilatê Sûrî tê meşandin, dixwaze carekî din vê îrada gela bide şikestandin. دعونا للنوم، عندها فقط سأصحو وأعزف لهم لحن الحياة، ألقي عليهم تحية السلام، أسمعهم كلمات السلام وأقول.